God News Channel la pen laichon ingleng abong CHEHUT CHEPUT padopon la salang lihin pen kaning je alam thi la person henlo Minister Dr. Himanta Biswa Sarma dongkamuka malong ke wanghut karbiang long ki BJP opposition ke avilo la pen difo long MP barim Dr. Jainta Rong pia kula ching hap cheklo asopo phanda Congress along toidun choklu pukaning je alam thi puthak HSTC kongchen bang laichon ingleng aning kangsam se alam thi chepaklang laichon ingleng pen Minister Dr. Himanta Biswa Sarma alang li BJP aphan ko an pensi kache jorlo alang li chathan haijima Karbiang long Autonomous Council along tuliram rong hang penrat atangka mati irrigation aside kamalong tangka ke panglima puthak inquiry padu haijima team Karbiang long puamen earlock pen CEM tuliram rong hang jong hele jepin dak sita athipia lamke Minister Dr. Himanta Biswa Sarma pen banghini claim prochot Karbiang long arloke BJP atum kemi okali Karbiang long BJP ke phukjiang ring che chardun laplo lasinon anda tiket pangda khai hedat lupusi lamthi paklang non head jong ni phai Chris year ni Assam PWD Minister mate Finance Minister West Karbiang long dong kam ke bang hut Karbiang long along ke opposition party ke awelo lapen Dr. Jainta Rong pi adukan cebon cek lo aku alam thiputulang asopo phansitame Congress along si chitoy dun juilo labang solam the puthak nangli HSDC General Secretary ahin pen nangli lam the ko pilo paklai ka channel phan kardom pilo seta nili ke thakang tung lahen lo dak ahok tema elected representative pangke BJP se hai thor tang nili karju cheng ke Himanta Biswa Sarma alangli minister powerful minister ta hai sitame alangli si dor bagura purote first ke alangli mithang se chipulia nangla athe Dr. Himanta Biswa Sarma chuki damtang BJP afan RSS afan kangton lok pensi Congress along minister gitu lason thot a Dr. Himanta Biswa Sarma inuet amoni si BJP along alangli jong si Dr. Jainta Rong pi asopo kan Congress long jordet purote alangli Dr. Himanta Biswa Sarma alangli bangke BJP along kwan men se kachiyor lahenlo lapenke Dr. Himanta Biswa Sarma alangli right away alangli theklong po Karbiang long Hill State Demand Council nilitum ke alangli tumaru le pachobe chuki damtang ta election hut manifesto long toklo 244A aveda non ta ko puthuli pola tum development hempre citizenship bill amendment kadu ko alam ning jelo tum sakuri alam ta non ajat ta dak result theklong le nili karjugang tum Karbiang long Autonomous Council tuliram rong hang ke chari pona council along Congress alangli pen kitura pahu corruption thepido non the nilipungtung Karbiang long Autonomous Council under arlo irrigation department along batai paper ke klang akror puthak Dr. Himanta Biswa Sarma corruption puthak tuliram rong hang council apan CBI todonto kuri haijima labang ni question lo lapen jong si kachi jor alam jong si pupulote chuki damta alangli BJP bhange kwan lo kachi jor dam ke lasi alangli ke ladak kaning je bangke therak me polam si ni pukang tung lape alangli ajale prabhav vanno dak BJP aphan arlo mepik current thekong le Karbiang long arule Karbiang long team busta tuliram rong hang inwet sidak Himanta Biswa Sarma ben chilang si ladak chipakan wo encho lasi latumalong ta prabjin ben non ticket declare he people of BJP to ticket declare hilang nangandala to ticket declare ita koma phanma tuliram rong hang sigi thurjima mansing rong pi sigi thur Dr. Mansing rong pi sigi thurima pen chenglok latum ta kache tonte do lasi prabjin pen BJP long ki phuk angring bangke nilitum chi charun bo lasi prabjin pen nir Karbiang long rat phan ka chuning rikang tung lahen lo BJP dotik Karbiang long rat kaching thurji awar saitung theklong le lasi ladak ching thurji pulo tangte article 244A BJP tumaru le chicha manifesto talk sitame no itung theklong lo central along kidamtang batai budget session along kipon 244A alam the chingwai masi chingwai ve da ugropondi homoisa homadhanji phanda tum ninghang he hemprek article 244A alam dala tum ninghang he dak development alam ta ninghang he saguri ki pi alam ta dang ninghang he lasi Karbiang long ke in totality langdamu te da puriborton mang zero lasi kiwangji rata phanchuning rigang tung lahen lo non ilitum phan election conduct lo election commission and conduct lo laso election commission bangke BJP phan ki paremje phan doan political party BJP ben badde political party phan puthot political party a leader man rething phan
Karbi Anglong interest upon, Karbi Akhe interest upon, Karbi Anglong Arat interest upon, Karbi Longri interest upon, Article 244 ege palong rek je pan, party chipat hithira, puthot itum ning isi pet pen, common candidate ki pipen BJP parami fansi, nili choning rigang tunglo. Abatai sita me election apor hut ke common candidate popo la pen ke dak regional party tum afong dole cekagle lasi non afong kosonsi common ke candidate ke place di ma la pen radaphan ko pisa ning bathi por kosona bidi do nili ke ahok lo political party arlo lake dak regional party pule ke chikak chot kali Congress party le langdam BJP ta me pinangan rason ka chikak pangado sarat phani si ning ki thebang la hello je non leader awe pinangan leader tum kache tonte do kok thai voi phi sitame Karbi Akhe Karbi Longri hempre ka farman pen matha se adhek ning chibi thi mithang interest phan pakom si rat a interest phan pathe hempre ka phan Longri phan pathe si non botai sita jong si un polote ning chilar polote tum por ilonang pusinili choning rikang tunglo 100% bang et nangi puginili forcing tumte sitame nili tum HSDC asonga hin pen bangke open ningje ingtung lo rat phan choning ring tung lo political party ko BJP pen bade tum han choning ring tung lo je itum hempre ka kenang so thetan hempre Karbi Anglong autonomous state jong silong lete ladak bangke itum kaching thurja wai sa non border alam state government atum nonda ilitum phan final lang kori bipe pen chenglok angton itum akisung do pigdak sakuri appointment ki pita akisung do itum department atangka ki wani phara kisung do lasi itum prabjin pen BJP aru le chichak ka pachunchelo lasi laso ke pachunje phan pulo tangte itum prabjin pen ning isi ka chingrum platform no siduna ko lai Karbi Anglong loke Congress tami ningkan krep for dulu la bangsu ningkan krep kong bos tami Karbi Anglong autonomous state jitu demand la bangsu putha kelang tum lan ningi dunde la sinno la bangsu common platform long mangke Congress atum han la so long wan lima BJP ban parem nei la pen Congress ban HSDC asong hin pen chuki dam tang dak mitem isi bothalang so seat along ala dak election pa do hut nili tum pen isi agreement ai sab do sita lage nili tum continue gali sita alang litum pu bangke article 244A alam la penan para bangke la dak boru close it alam boru close it bangke Karbi Anglong pan BLT tum along BLT accord long close it bangke dak pachun long lelo la pen ke article 244A ke nitum ta non botai ke nitum ta nang kroyun pu agreement do jong sila tum la so continuation do pulote nitum bangke jong sila so continuation ave pulote nitum ke la tum benta chingwai thilo sita hempre gamen 244A amen pen jong si tum claim ki sincerity do pulotang te itum pu bangke Congress kali la pena kapre ka party ban sita nitum ka chingwai pan accept on po